Bornirja Sub-Center along Aklembangpi Sangpi Nirupona Tarupi ANM Ahinpen Kachoningri. Dolamara Culture Complex along KSA Atumpen Joint Extended Amai Kangnipon. Cardon Pini prime time abirdang long pendini Sami Promila Timungpi non birdang tonben arjuponik tha. Dolamara KSA aru atumpen Patir PC Phaikoni ni phai inkoira hini arni Dolamara Culture Complex along KSA Joint Extended Amai Padopon. Dolamara long taunang lelo ni tum chehok piklo lapen kaching kura mu development bang ke tum dopo ko bang ning thelo la so long ni tum taun kaching ki thai ka ve pen jo bagana joine bang ke ni tum la so news channel pe masi pachining tum loje CM lapen EM lapen local MSc lapen MP Foreign Singh Bay lapen MLA hai Nirmon Momin alang tum hai chuning rigang tum malai lo ni tum bagana long je ni tum long le jar pola so bagana bangke ni tum ban remeasurement kurira la so long le bang ni tum apana sao bak mane town ban mane la dak school college ki bi thain ta khabe feel ta khabe pola sabu na pa pichom ni ban la so brak ni tum kaching lai phondo la pen border lam bangke chueta ki dam tang border me kiding kro long pinangana a problem nang dolo land enforcement nang dolo la so budak mane non mat joint survey Assam joint survey non manang doni both mane Karbi Anglong lapen Golaghat district latum Bangso extended amaya long Dolamara KSA branch arlokido Malasi unit, Dadhora unit, Bokajani unit, Bachekrang unit, Sarkulangsa unit, Langkangram unit lapen, Dakhiram KSA unit atum mai chetong dun. Labangso amaya long Dolamara KSA amai pu sar Medarson Togbipensi mai chepan pu pon. Mai long Alhiaman peng KSA activity amai pu senior rongphat Desoy Teron, Rapkong Chunbang Santos Rongpi mai pu Kajironga district committee Moses Terang lapen Ronjit Terang atum ta chetong dun. Mailong sigjit pen kaching lai mate kachathan pon laki kebang jilanga ni Dolamara arlok along posonsi kaching thu thekjima lapen kepaka konangjima lapen kachali apta kosonsi kepaprang don thekjima he hayala chethan timom pon karbidelung sakarang ke menching rongpi Phaikoni achiklo ni phai inkora hini arni Deopani constituency kaparlo Bornirja along Majung Terong arong asoraphan Jambili NGO atum non ningkring ahot choi kar om lapen kaprek apiri kipajirdam Sengkrengapor nang lebom kang samta nang badbom lapusonapor ahot perang an arat atum peri anam kiso ajok kar om machoi hei hui kaching thang movetum do o labangso ajok Ronga soratum kabe nai atum aphan rabdon sikimipu Jambili NGO atum pen matha parsek ponsi Majung Teron arong kido don shok kebra nerkep arat atum aphan peri kaching thang ason hei hui do an pen kerap pajir pon kido anason rong arat atum aphan pajir det api Majung Teron arong arat kido sarpi sarpu atum Jambili NGO atum aphan suri akero ke pajir don renti lapen lapuson akerap ki ajat asorkar pen citami longpon pepen langpota nang pachini dun Piniapor lapuson asai kemi ke claim long mate kavedet atum aphan kerap long lok abangki nilitum methanga jakong pen kali ponta kapre ki thekiding atum amena choche sele NA selesi peri pen chenglok tangka maha bidisore pen nilitum along nangka cerap dun pen ajok si pini lapuson kavedet atum aphan kerap pajerdam long lo lapen kewang jilang apor sitame lapuson thak akerap mate nang cerap nang cetodon bom lote ansose akethe asai sitane ke claim pachon ponji pusi Jambili NGO ahin pen nang pachini dun lapen labangso asai long khidat pidisore pen chenglok kapre ahin pen nangka cerap dun atum anaphan sitame Jambili NGO atum ahin pen suri akero pajir pon hanjang lang sopen Jameson Teron lapen tison nekthei Karbidele news ঠাণ্ডা সিজন আহি আছে পিন্ধিবলৈ কাপোৰ নাই আমাৰ ইয়াত থকা ৰাজ্যবিলাকে পিন্ধিবলৈ কাপোৰ নাই ব্লেংকেট নাই আৰু বেলেগ ধৰণৰ বস্তু নাই আমি সেইটো দেখি কিনে আমাৰ জাম্বিলি টিম ফালৰ পৰা আমি আমাৰ ফালৰ পৰা বেছি নহলে অকমান হলেও আমি আমাৰ ফালৰ পৰা মানুহ হেল্প কৰিবলৈ আমি ভাবি
सरकार कचौड़ी आतुम केला पचिंगबार पनपेदा जक सिंहासन कॉन्स्टिट्यूंसी के पार्लो दिसोबाई लांगमिनी मोहन फांगचो आरोंगारा रातुम के पिनी आर्नियांता लांग में तोवर लापेन से कचेलांग अहेम फोडुन देदेलो Kidung kelak arat atuma phan kangthur ponjia phan si asitin arat cari asong atumta kebang padopon. Laso tengsi rat aso atumta aphongtin kilik sitami vote jogdun bom si ison ma ison asong aphan ke rat pacari dunlo tangte piniarni rat aso atum akebang ahok pet pen jokpon loma. Ahok lang dam polote kiduk atum dugaret keplang atum plangaret sonsi hegdam lo. Tangte komada phan si kechokchi jongdamji. Sarkar atum kelang ledet ajokma mate Kiduk aso arat atum amethang kicokci ajoy nilo. Kiduk aso arat atum ki gari motor nang jipupe. Towar me lang lapen sekacelang ahem anta chok bonta laso awar tai anta piniani sarkar atum pacetang pontek kedat ninduk nemialam. Lason si Singhasan constituency ke parlo disobai langmili mohon phangcho arong atowar National Highway 36 atowar piken chikoinot. Bonsitame Piniani anta kacelang atawar kitirtip lapen melang si kacelang ahen kabidati minduk pemialam. Lasi disobai lang mili mohon phangcho arong arat atum Karbi Anglong Autonomous Council along pacari bom CEM tuliram ronghang lapen EM Amar Singh tiso atumapan disobai lang mili mohon phangcho arong arat atum kar I towar me lang lapen si kacelang ahen prabjin pen nang piponang ji pusi chunili padopon bolong komaji pen Karbi delime sathadang ke Chandrohan se Jadi yang ini tentang kamu punya tiga lepas aja. Ini 2003 pen sih kalau ini sebagai langmi long sih wangi lah. Koki pen kalbi kelas hut. Asal ini tentang kita bangke penamang botol ni kan dua kilo. Asal pindah lewat towar beigla, lepen mia beigla. Mia bangkan itu bangke kenang solo. National Highway pen tapi 50 meter sih dulu ya. Asal ini pen dorkar lo, pen lang dorkar lo ni bangke. Asal sudah orang sampai lalu ni kang sampai nang pipo, lepen dah komersial sistem ini tumpah nang hon pen nang pipo sini jadi part piglo. Phaikoni achiklo ni phai inquiry si arni sangpi nirupona taropi ANM Bornirja Sub Center a register in Bodet. Lasi kelonga bangaling sitami ning kemepen alang liphan kipithuji aphan ning aklong pen kachoningri padopon. Balipodhar MP8CC Labangso Bornirja Sub Center ki Tiparlopon. Sangpi nirupoma taropi ANM alang limethang Asai mati duty kacapen damji aphan pura Lakhijan pen labangso a register motor akhi anatu along vekpon dong si towar ke dam bomahot Chiputek thepin pen labangso Bornirja Sub Center a register pambotekan der Alangli nang chiri thusi nang chiri thupikno sita long redak lase alangli lapen alangli hem asor atum ninga klong pen kilong abang aling setame ning keme pen lapen munit hinan kaching hon pen 96788 30222 kalite 9435250635 along nang call igra nang beta ikhalapen nang pi ikhapusi sigjit pen chuning ripon munit do anta ningkin et atomsi ki ong apot labangso a register chelong thuji pusi alangli ningkhedam pota therangki atumapha nabasi don andang sopen karbe deleno sa therangki chensom pamake tusamate Piniani kang sama berita ke lapuan si kang ton poniklo lai bom tame Karbi Daily News.